amazing. A roedd pawb yn capa, pawb yn cael ei Launchio'r pod. Oedd wedi mynd yn ydw. Ni'n neud e eto gyda gweithio, felly bydd e'n mynd yn well, achos i gyd o'n sgwydden a dance, ond ie, oedd wedi mynd yn creu. Gweith yna. Designo'r logo i Pot Noodle, iddi wedi mynd yn dda iawn, a o'n i wedi gwneud llawer o gwaith yn dilyn lan ato fe. Na. Pam? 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 Ti'n amazing. O ti ar syth. Sa chi fotio fi? Sa chi fotio fi? Sa ti fotio fi? Sa ti'n pleidleisio fi ar X-Factor? Sa ti'n pleidleisio fi ar X-Factor? O ie, course. Sa ti'n dau fod? Sa chi fotio fi? Sa ti'n fotio fi ar X-Factor? O ie, course.